Horas marihamu amanami, dohot inanami, nang soni hanggi pinaribot na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatay. Pajupat mo siya program sulu-sulu do hatam. Ima na pinatupan nila baga penginjilan jelofay, manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talman lalu, giot patariasun hatan di debata tu hamu. Alani, jumulo ba tamartangnya. Maulihat madiho ali debata nami, debata jahuba. Siala di bahasan-bahasan daliamang, bodo pe hami bagi hatami. Huboto jalatung hu hapersehami. Iya hatami hati kosan, hati goran jalaguk huwa somdoi. Sudi hami na persero hatama jalo hatami, taruri do sipas-pasum. Atong aliamang hatahom hatami. Pakulingi mahami. Asa hubege. Hupeop jalahulahu kami. Ay ido sulu-sulu ning nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Damang dainang iya hatani debata sebigot terbesar tikyon ima nanenet sian sada petrus sada ayat 20 sada. Sono mariok disi. Marhite Yesus do dia persaya hamu debata. Napa hehehon Yesus sian akanong mate. Jalan namang alehon hasang apa tu Yesus. Asa tu debata hapersayaon nang pakiri memuna. Songonima saatna. Yata minarinung atay ma marhite Jesus do taha persayai debata. Marhite Jesus do taha persayai debata. Marhite ayaton adong dua si pausor-sorotta di bagasan rohatta. Na perjolo ima dang bui persaya tu debata yang goso marhite Jesus. Nung hasit tungan naung diujak ko debata manang naisip jolma na ulo persaya tu ibana ikod do marhite hite Jesus. Atong dang adong nasing agi ahape manang marhite ahape dukon ni holan marhite hite Jesus. Jesus sendiri pemadog ahu do dalan hasit tongan dohot hanguluan. Tuk suarong satu amai yang goso marhite au ninna Jesusi. Ay sarali Jesusi dohot ama. Ama di bagasan Jesusi, laus Jesusi di bagasan ama. Ido alana, tung manang naisip e jolma, nagabe persaya tu debata. Ikod do marhite-hite, na olo persaya tu Jesusi, jale Jesusi, perhitean tu debata ama. Molo pa jolma persaya iban tu debata. Hape, dang dihalomohon, dang dihagioton, tak persaya iban tu Jesusi. Atong dang debata natikosi nani hapersian ni ibana. Dang debata tai debata ni ibana. Ala debata na asing do debata siliban. Asa marhiti matong natar surat di ayaton on gabe suhat-suhat di hita. Lao mamereng. Nabuharo tutu. Nang marsitutu do dongat tai. Nagabe persian manang manob ba debata natikos manang debata na asing. Ditikyod damang dainang gudang do tabereng jol mamadok persaya tu debata. Alai debata na dia do. Ala gudang do ugamo las gudang do totong debata. Gudang hapersiaon di pertibion las gudang do debata. Aganup ugamo adong debatana. Alai yang go hita damang dainang na persaya tu debata natikosi sito palangit do hotano ta persaya do ibana jaleta tadda holan marhite hite Jesus Kristus. Jala debata natikosi do nang pahehehon ibana siyan namate pahehehon Jesusi. Alana holan homokopita pola do mate Jesusi jala ditanom. Alai dung sai diulahon sude panubusoni di pahehe debatado ibana. Jala naik tu surgo. Hudul tu siamun ne debata. Laos marhite hido dirade ma dihita inganan na sudengani. Asa muse tu sido hita maringanan ro di saliling ni lilingna. Ido subulota. Siala toruk ni rohani Jesusi naolo iba na mga ulaw sudena
na ni halomohon ni debata na pulamate ibana di tahun na berniti idwalana. Tung dipasangap debata ibana jala di patibbo. Napaduahon. Asa tu debata marah persiaon dohot pakirimot ta. Damang dainang. Saliling ulut taon, toktong mahita, marah persiaon dohot marpakirimon na mangulu tu debata. Unang tu na asing, unang tu dirita, unang tu hagugot ta. So perbuwe, nang persiya hita tu debata, nang persiya hita tu jesusisong perhiti tu debata, ikum mahita toktong atong marha persiyaon dohot marpakirimon na mangulu tu debata sa liling ngulut ta. Amen. Martangyang mahita. Mauli ate madiho ali debata nami, siya lang ang sikopubigi hami hatami. Ima tutu takasuboto hami. Tukso adong buhay persiya tu debata, yang goso marhiti-hiti Jesus. Jala, di halomor rohani debatado. Asa toktong hami persiya dohot gomos, jala marparikrimon na mangulu sa liling ngulu nami. Di bagasan Kristus Jesus, martangyang jala madok muliati hami tuho. Amen. Muliati mandaman dainang, sila nang sikobaliwi hamuna tani tuhatan, aku tarisuk kami. Tuhan Yesus ma, mas-mas wita sa luhut na. Sape, to napasip pa mo di minggu nanangro.